This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumongousmixclub.listentomyradio.com. Among Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Masaot taya. Oo, nagani. Yodi kakak. Dramolet kid. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang atong pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Halabira, waswas, bomba, birada. Dramolet kid. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, The third to the Among Us Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. He was born to be wild, grew up to be wicked, talk and free to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo!
This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Sandigan ka man nga parpatis ang kalibutan. Kami inyogig mapanatian. Mga ambahan nun nga makalingaw gid sa tanan. Bata ka man o di ko lang. Makilap sa mga disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sonata nga ilagi na patugal. Kakaibagin nga lain sa tanan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. Official Net Radio FM. Sang Dumangas Mix Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan. Nululupot sa pagpamati. Sa number one Net Radio FM. Sa among nga dughan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga Net Radio FM. Sa amon dughan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Sa Dumangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa atong mga dughan sila ang number one. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. The pride of Dumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Welcome to DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop. Online disco party. On YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ang mga beats na parang malalakas na alon. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 7:59 na sa gabi. Sige kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty, so welcome sa aton lingaw-lingaw sa gabi. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes, kag siyempre ilo po ng mga tamag-tao-hataw, magkaya-kaya sa mga gabi. Okay, today is November 15, 2025. Kag siyempre, good news sa mga government employees, no, kag sa public kag private. Kay 15 subong. Okay, so nag-abot na ang mga bonus. Okay? Nabato niyo ng mga bonus nyo? Ang akon gani hunus na. Okay, sana all may bonus pa, no? So sa mga bago lang nakabaton sang ilang mga bonus, kinahanglan kabalo ko mo magtipid sang kwarta. Kaya ang kwarta, pag-ara sa kahita, kadasig lang gastuhon. Pero kung wala unod ang kahita, ang kwarta kabudlay pangitaon, di ba? So dapat kabalog ta magamit sang insakto sa kwarta. Okay, we should use our resources wisely. Okay, hindi nga gabot-gabot lang kag waslik sa wala, waslik sa tuo. Importante nga hindi mawadaan aton mga kahita para hindi kita panglaghap sa mga nagapautang. Okay?
Okay, sa mga suki nato sa bilog ng Iloilo, bilog ng Western Visayas, bilog ng Pilipinas, bilog ng Kalibutan, sa aton nga Facebook Live. So once again, isagid ka maid nga gabi sa inyo tanan. Kag siyempre, sa bilog na dumangga sa aton mga suki no, sa mga 45 ka mga barangays. Nga naka-silent monitor kag naga-muni-muni mga gabi gid sa inyo sa aton mga housing, no? Naga-monitor sa aton nga Facebook Live kag ang iban sa replay sa aton nga Facebook Live. Kag iban subong sako pasang tagay-tagay. O ito kaya ba tagay-tagay, no? So, halong-halong lang kamo sa pagpuli, no? Hindi gid pag malipat. Maghalong kay tanda naton or tanda naton, tanda ninyo nga ang inyo kabuhi isa lang. No? Wala nang balikan pa kapag na-disgrasya. Okay lang pag nabukang imong itlog. Okay, nabukang itlog, pwede pa na mahukas, no? Pero pag mabuka ang imong ulo, na mabudlay mo na kag sa mga kakadisgrasya abi niya balahapos lang mapatay. Siyempre sa mga panahon mahal ang lungon. Hindi mo pwede nga putson ka na sa dahon or sa sako kag iyaboy sa suba or ilubong sa igad-igad, no. So i-value nato na ato kabuhi sa pagi sa paghalong, no. Hindi gid magpadayaw-dayaw sa paggamit sa mga salakyan. Kag hindi man magpaisog-isog. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kay sa man ka paagi or karison nga ang tawag kapatay, siyempre sa sobrang nga kaisog. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Sa mga sobrang nga kaisog, dali gid na mapatay, no. Hindi sila nga nahadlok or nagapatalawit ka. Nahadlok ka, no. Ang iba niya utukan, no. Para sabi kay Juan Mala, kay kilala niyo si Emilio Aguinaldo. Ang dati na to presidente na sa Pilipinas ang nag-declare sang Independence Day. Nakakabalubla ka mo? Nga si Emilio Aguinaldo, naabtan niya pa ang giyera sang Hapon, giyera sang Katsila, giyera sang Amerikano, pero wala siya mapatay sa giyera. Kaya ubreya panugo lang, no? Pero ang mga may isog nato nga mga bayani nagkalamatay kay mga maisog. Di may mga purpose man naguro nga nagkalamatay sila, no? Pero kung kaisa, kung wais kita sa atong kabuhi, mas manami gid man kung kaisa nga kabalo kita magpatalaw-talaw. Okay, kabalo kita what I mean, kabalo kita magpalayo sa mga kapahamakan, mga disgrasya, no? Okay, once again, sa mga suki nato sa may Bakay Housing, sa may Block 35, Lot 6, no? Ara dito si Franklin, Juju Sambilla Jr., kag sa may Block 21. Ara madara si Katrupang June or Juna Vasquez. Kag not to forget man kay Mama Dom sa may Block 35. Okay, sa mga suki mo naton. Dara sa may Lublob Housing, sa may Bulilaw Housing, Kapalis Housing, sa may Pulaw Housing, kag sa may Bulod Housing, no, naga-silent monitor. Ara sa Bulod Housing si Clark D, ha? Okay, si Clark D. Good evening, sir. Hambal niya. Si mga gabi mo na sa imo. Also kay Alfred Hobilo Izonza. God bless, sir. Mayong gabi. Pa-shoutout lang diri sa GNT Trupang CBX. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa GNT Trupang CBX from Hobilo, Alfred Hobilo Izonza. Okay, salamat din sa pag-monitor. Okay, kag of course, aram na ako nga sikat man nga kumpare. Nga mabatiyan man nato sa nagawakal-wakal sa mga upas-upas kag sa iyang Facebook Live. Okay, si MC DJ King Fortune or si Idol DJ King Fortune. No? Salamat man pre sa pagtamo sa ako niya Facebook Live. Kumusta aton dira nga gabi, nakapanyapon na. Pag wala pa, syempre timo-timo na, okay? Kag sabang wala pa dira nakakuha, no? Nakatimo-timo, no? So pwede na kamo makamat-amat kaon. Kay alas 8 na sa gabi, no? Hindi magkaon nga lapos alas 9. Kay dugay-dugay matulog naman kamo, no? Kag hindi kamo magkaon sang damo, kung gabi kay kanugon. Wala kamo sa ubraon, matulog naman lang kamo, so no need magkaon sa madamo. No, ang inyong akalanon, i-prepare nyo para buwas, no? Okay? Buwas ka mo kaon sa damo sa pamaho. Kaya kung gabi ka mamagkaon sang damo, base ka na mabangungot pa ka mo, so delikado na. Mabasulan pa ako sa bangungot. Ilabi na gid sa mga nag-inom-inom dra, no? So hindi gid magtulog nga busog ka mo. Pakon ka mo ano, patunaw-tunaw. Okay? Okay, so once again, salamat din sa mga nag-support sa akong Facebook Live. So acknowledge ko nag-share sa ilo reaction sa akong Facebook Live.
Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, do hindi ko pa makita ako ng monitor. Check ko na yung monitor na akon. Okay, salamat kay Alfred Hobilio Izon sa pag-share sa imong reaction sa imong heart. Also kay Clark John D. adra sa may Bulod Housing. Also si Remil June Diaz na ako ng estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Salamat sa pag-support. Also si Manok Tinuslok si Balong Brands no nga suki man naton. Salamat gid. Na basi may pa-promote ka ng mga products na may ibutan sa dalong kay basahon ko anytime no. Okay, Gerald Diskaya, si amigo ko Albert Dongines dira sa may Metro Manila. No, big time na sa Subong, big time na. Sa una, para riyas lang kami ng mga kutimoy, no? Subong big time na. Okay, salamat gid classmate Albert Dongines dira sa may Metro Manila. Of course, si Kevin Mariano dira sa may, I think sa may Negros Occidental. Okay, so para na tamo sa akong Facebook Live. Kaya sa mga nag-share sa akong Facebook Live, salamat gid kay Annalyn Hautia. Okay, si Alfred Hobilo Isonsa. Kag ang apat daw, wala ko pa na makita. So basi may gusto ka mo da ipa-shout out. Basi may mga celebration sa mga adlaw, may mga birthdays, kasal, bunyag. Okay, debut, anniversaries, kag iban pa mga celebrations, just drop lang sa aton nga comment section para mabasa ko anytime. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Annalyn Hautia dala sa may barangay Ermita Dumangas. Mayang gabi, idol. Shout out family Galyarde sa may Gimaras. Okay, shout out ng bunga-bunga sa family or Galyarde family dala sa may Gimaras from Annalyn Hautia. Okay, salamat gid sa pag-support sa akong Facebook Live. Kagaraman siyempre ang gwapo ko nga kilala nga kada bulan nagakadto sa akon. Okay, kakadto sa akon kay siyempre may ginasukot. Okay, kaya dugay ko na pangita sa akon pero wala kami makita nga duwa sang nagligid nga inadlaw. Bala mo nagbakasyon kami sa kuana sa hindi ko lang paglawagon kaya binila ko to na big time ako. Okay, si Doms Bisiti. No. So, kung wala mo man kami makita, kay may importante kami ang mga gamay remalaso. Okay, nagbakasyon kami dala sa may hospital, sa may Bano, sa Dubangas. Okay, so, nagbakasyon kami sa may hospital. No, 3 kami kaadlaw, 2 kagabi, kay may gamay remalaso. Okay, salamat kayo once again sa staff sang hospital naton sa Ramon Doremdes, doon yung kabisado sa ngalan sa hospital naton. Donoso, the third, the pride of Dumangas. Tayo na yumugyo hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tutugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Donoso, the third. Dumanga's Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, search ko ano nga alam pa nga sigurado. 3 kami nakadlaw, kag 2 kagabi, pero wala ko memorize ang alam. Basta sa una, Dumangas District Hospital or Subong, Ramon Doremdes District Hospital. So, nabakasyon kami dira, no? Okay. Super okay man nilang kuha na. So, salamat din sa staff sang management and staff sang Ramon Doremdes District Hospital. No, sa ako lang yung assessment, daw okay man ilang performance. No? Damo sa mga pasyente, pero nakita man nila na so far na mga accommodating man sila, very hospitable. No? So, salamat gid ka to sa bisan pa. No? Okay, nag-ayo ang amon nga pasyente. Okay? Okay, kanlaw si Doms Bisiti. Kaya wala ka gito nag-PM mo before ka magkadto. Okay, ara kada ginasor sa Monday na lang. Okay, ari ko de. Galing nagpa-high school ako kaya may nag-attend sa meeting sa akon nga anak, no. Okay, sa Monday na lang. Wala man na problema ko sa Monday. Before ka pala magkadto, message ka na. So, apos ka lang mag-chat, bro. Para hindi ka ruya. Kung sabagay hindi man na ruya, kaya ang libot-libot mo, dala man na pang hangaw-hangaw sa mga chicks, no? Kasamta nagalibot-libot si Doms Bisiti, nagpasiplat-siplat sa mga gwapa. Sila binigay sa mga naka-short, no? Namin ang ilagaw sa aga. Wala mo ko sa aga. Ang mga chicks ga-short pa na. So, di man at Doms, ang namin ipanukot sa aga. Kaya kung aga, ang mga chicks nag-short pa na. Okay, sekreto sa mga kolektor.
Okay, so mga guys, Saturday, no? So, wala sang obra, kag buwas Domingo. Okay, time para mag-relax time sa aton nga pamilya, no? So, hindi ka mo basali kalagaw. Sa mga nagatrabaho, bilog nga simana. So, tagaan nyo buwas ang time. Tagaan nyo sang time nga mag-tipon-tipon makamos ang inyong mga pamilya, no? Okay, so kung kamo outing-outing kadto kamo sa mga bye-bye sa mga resort, no, kag magkaon-kaon kag magtipon-tipon sa inyong pamilya. Okay, parang makabanding-banding man. Ay, by the way, kalibuas, no? May ara kaming Harana Live, no, sa atong mga ranista kag siyempre. Okay, mabatian mga sa Short FM 101.5. Okay, so basi wala kamo sang obra. Kagara man kamo sa inyo balay nga nagapulupang up, no? Samtang nagapungko sa duyan. O sa Idalam sang Kahoy, pili ka mas makapamati sa amon nga Harana Live. Live kami sa Facebook. Kag siyempre mabatian kami sa Short FM 101.5. Support mo natin mga programs ang Short FM 101.5. No? May nag-program on weekend. No? So, acknowledge natin mga tamiyo natin mga DJs ang Short FM 101.5. Of course, anduan natin kagwapong mga technician nga nag-maintain sang signal kag tingwaan nga makahaboy sang signal ang Short FM 101.5 si DJ. Okay, Comtech. Okay, kag siyempre si DJ Bonamel do sa may Barangay Lactoran, Dumangas. Okay, mga DJ sila no si DJ Mama Doms. Okay, DJ Red Dragon, naga-program kada Domingo. DJ Venus. Okay, DJ Venus, DJ Blue, DJ Kim Butido, DJ Potpot, no? Of course, si DJ Black Mamba, DJ Leo, okay, si Madam Cristala, Madam Orion. Okay, sino bang DJ nga nalimtan ko? Kag siyempre not to forget si DJ Vic Donoso the third. Okay, once again, so salamat sa pag-support sa akong Facebook Live. Kag sa amon nga Harana Live kada Domingo. Kag siyempre si Noy P, parang Noy P di Fiesta. Dala sa may Barangay Bakong, Dumangas. No? Maayong gabi na si mo, pre. No? Medyo busy ang linya ko. Wala ko nakalagaw. Okay, tama ka, busy. No? Sige, sir. Thanks, Ged. No? Okay, so sa Monday. Sa Monday, ara ko sa school sa Monday. Wala problema. Kay dotakan ako magligoy. Mas gilan ako. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Okay, sa aton alas 8:13 na sa gabi sa time na ito para magkataw-hataw. For the meantime, mamatin kita sa ato mga exclusive nga mga dance remixes. Okay, kag later on sa inyong mga shoutout kami ara kami drop na sa atong comment section. Okay, padala lang kita sa papamati. Dali lamang sa the one and only Dance Mix channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Nitro Japan. Kag siyempre, ikaw po dyan nag-iisang mix master dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso the third. Ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw, magdamag ang ligaya. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.domangasmixclub.listentomyradio.com. Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Domangas Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. Domangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, so mga gabi once again kay 2 James Romo Perales dira sa may Cagayan de Oro. Salamat sa pag-approve sa akon nga post dira sa Facebook page nga taga Dumangas Kakun. Okay, once again kay 2 James Romo Perales sa may Cagayan de Oro. Okay, salamat gid once again sa pag-support sa akon nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Rox Kidding Lasa de Gaborni. Okay, dala sa may barangay Managit, Dumangas. Okay, ambal niya.
Okay, sure Dan, sir. Good eve, sir. Long time no see. Okay, kay ti masako ka man. Puro kita masako, no? That's why nga daw laka ako nag-live sa bang, no? Pero ang sigurado kayo nag-live ako kon Domingo. Okay, sa Harana Live. Kag siyempre, basi daso nga Sabado, no? Mabatian ako sa Short FM 101.5. Sa mga programa ko dira kada Sabado ang Saturday Dance Party Mixes. Actually, ang Saturday Dance Party Mixes, okay, dati ko na nga program sa Short FM, sa bago lang Short FM, no? Kung nakapalo ko mo before, no? Nag-program ako sa kada Sabado sa Saturday Dance Party Mixes. Kag siyempre kon Domingo ang Harana Live, kag best o biligay ng music na. Okay, so basi maka-program ako kada Sabado para sa same program nga disco-disco kita, no? Para sa mga mahilig sa mga remix, sa mga lagbong-lagbong, mga TikTok-TikTok, mga zomba-zomba, man siyang stupid nga program para sa inyo, na para makakiay-kiay ka mo kag maibanan ang tambok sa inyong lawas. Okay, sa mga matambok dila, no, gusto magpaniwang, amo siya mga music nga pwede gid makapakiay-kiay sa inyo na. Okay? So once again, Rocks Kidding Last Morning dira sa may barangay Managit Dumangas, mga kagrupo nato dira. Ilabi na gid kay Kagawad RC Rolin ding lasa nga daw busy man, no? Daw mga 1 month na kami wala kakita eh. Uy, nakabanding kay puro gid mga masako, no? Pati may mga obra. Sana all may obra, no? Sana all. Kag sana all wala obra ang iban Sana tawhay. all. Okay, so once again, so sa mga suki naton sa bilog nga Iloilo, just enjoy our dance party mixes. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, salamat kay once again kay Rocks Kidding Last Morning sa pag-share sa imong reaction. Okay, sa mga wala pa doon naka-share sa reaction kag sa akong Facebook Live. Okay, salamat once again kay Rocks Kidding Last Morning sa pag-share sa akong Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Masaot taya. Oo, nagani. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Okay, mga gabi man sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Okay nga naga-silent monitor kag naga-muni-muni. Of course, ang amon nga active member man nga si bro namon Richard Manyapaw. Dala sa may barangay Victorias Dumangas, si Sis Shena Syungayo. Ana Syungayo, Naldosa, si bro namon Stidler na Syungayo. Of course, si Rafi Sales. Sa may barangay Lactoran Dumangas, si bro namon okay, Sir Topi or si Sir Chris Binobista. Dala sa may Bakong Dumangas. Kag siyempre, member man sang All-Star Riders Dumangas, si Kagawad RC Rolin Dinglasa. Kag si paring Bernard Jun Mosquida. Okay, base ko si maghigop sang swabe nga sabaw sang single and double. Kadto lang kamo sa may Busilak, dra sa may Burgos Street sa Banasan Dumangas. Okay, arad ang gwapong owner nga si paring Bernard Jun Mosquida. Kag base gusto niyo nga medyo social nga kalan-an, nga medyo air condition nga daw sa city lang kamo, kadto kamo dra sa may ENR Odaki Snack House.
Ara lang sa may corner, Burgos and Reader Street sa Bano, San Dumangas. Okay, namang mga nag-meet sa buong kalaan doon sa Bano, San Dumangas. Kag siyempre, basi gusto nyo mag-try sang swabing full sublimation, just try Antique Printing Shop full sublimation dira sa may Lawaan Antique, no? Okay, although nga sa Lawaan, but naga-deliver man sila within Panay Island as long as may pwede magdulong so mag-deliver sila, okay? This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.umangousmixclub.listentomyradio.com. Okay, mga gabi kay Froy Damayo. Okay, Froy Damayo. Salamat sa pag-share sa imong reaction sa akon nga Facebook Live. Okay, just enjoy sa aton nga hataw-hataw sa mga gabi. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. The hottest, most in demand, and best looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, mga gabi kay Junior Rosario. Okay, sang R7 Philippines. So once again, shout out ang bongga-bongga kay Junior Rosario dra sa may Barangay Bakong Dumangas. Okay, regards lang kay DJ Binos. Okay, shout out ang bongga-bongga kay John Paulo Di Madara. Okay, dra sa may Barangay Talosan Dumangas. Okay, of course sa mga Di Madara family. Okay, mga gabi na sa inyo. Or family Di Madara. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga sa mga family Di Madara dala sa may Barangay Talosan Dumangas. From John Paulo Di Madara. Okay, salamat kayo sa pag-support. Okay, mga gabi man sa kay Riilagan. Okay, si Riilagan dala sa may Barangay Talosan Dumangas ang owner sang Ice Cream. Okay, basi gusto nyo mag-order. Sang ice cream nga swabe ang sabor, hindi tama ka cold. Wala problema kung ginaubo ka. Okay, try lang sa Riilagan Ice Cream. Okay, just PM lang kay Riilagan. Okay? May gabi kay paring Tomas Dilicana dala sa may okay, sa may Port of Dumangas. Okay, I think duty subong. Once again kay paring Tomas Dilicana. Nalipat ako kung pareha kita gali. Sa bata ni Jack Sparrow, no? So once again kay paring Tomas Dilicana. Okay,
kilupod kita nagpanganak sa iyang nga bata. I think 3 years ago or 2 years ago. Okay, sang game mugasa pa to ang DURC, Dumangas United Radio Communicators. No, sa bata ni Jack Sparrow, ang president sang DURC. Okay, so happy birthday ko na sa kay Papa. Ano nga ngalan ni Papa mo, Jan Paulo? Okay, si Kuano, si... Doon nalipat ko. Magibutang ang ngalan niya para malawag na to na. Si Boy, no? Si Boy ang Papa mo? Okay, once again, happy birthday sa Papa ni Jan Paulo Di Madara. Okay, wishing you all the best in your birthday. More birthdays to come, good health, and more blessings. Sila ba naman guro subo nagatagay-tagay ka mo da, no? Okay, wala ka mo nagapang-invite. Okay, naman lang sa insakto mag-enjoy, kag hindi lang gid magpatama para buwas kung may obra, hindi ka mo magsakit ang ulo, no? Okay, so Sir Vic, pre. Nadumduman ko kung paregal kita duwa, no? So, at least bisan paano, no? Kinumparihay, no? Okay, so once again, salamat kay paring Tomas Delicana from Tamboylan, Dumangas, pero ara sa sabong sa Port of Dumangas, nag-duty. Okay, so once again, happy birthday kay Boy Di Madara sa may Barangay Talosan, Dumangas, from Jan Paulo Di Madara. Okay, regards sa imong mga mother, ang hayo si Dangdang. Si Dangdang, pero gwapa na si Dangdang. Okay, mga gabi kay Bro Rinar James Di Palobos. Ano bro nang gwa sa STL bro? Paki-share kay para malawag nato na. Okay, so basi may nagpatadbala ka magdaog sa buong gabi. Kag makahingagaw pa pang sa aton pang blue out, no? Yo di kakak, dramolet kid. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, din birthday masubong ni Lucilene Di Madara. Subong birthday niya or sa kahapon? Okay, once again, so happy birthday kay Lucilene Di Madara. Do tatlo gina na may birthday sa inyo, no? Si Lucilene Di Madara. Then si daddy mo kag ang tiyo mo. Ano ganing ngalan ni tito mo? Butang para malawag mo nato. Nakita ko yung post dito. Nga birthday nila nga tatlo. Tila ba subong siguro nag-enjoy ka mo na sa tagay-tagay para makomplito ang selebrasyon. Namin kayo mga selebrasyon yung may mga tagay-tagay. Then may sound, dugay-dugay. Siyempre maka-saut-saut na, no? Okay, from paring Tomas Delicana, di op ko subong pre, bago lang ko monitor, pro-follow gid ko permi sa program mo. Okay? Okay, salamat gid paring Tomas Delicana. Boss gali, no? May harana live kami. Live kita sa Facebook, kag live man siyempre sa Short FM 101.5. Ang amon nga audio sa harana live, batian sa Short FM 101.5. Kag siyempre live man diri sa Facebook Live, kag may replay kita sa aton nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Nabasi gusto niyo mag-tanaw sa akon nga YouTube channel, paki-check lang akon nga YouTube channel. Just search sa YouTube ang DJ Vic Donoso III. Okay, salamat once again sa nakabisit na kag nag-support sa akon nga Facebook Live. Okay, so birthday ni Emerson Di Madara, ni Boy Di Madara, kag ni ni Lucilene Di Madara. Okay, sa inyo tatlo, mga Di Madara family, so happy birthday sa inyo. Wishing you all the best on your birthday. More birthdays to come. Good health and more blessings from DMC Network FM. Okay, rin na nagdaog sa luto or ang results ng luto kay inang draw, no? From ginsen ni Rinar James Di Palobos, no? May aras siya ng pwesto sa tabok lang gid sang Ruslim, no? Sa Ruslim, katubang sa bago nga building, ginpatindog, ginpakaayo sa aton nga abano sa Dumangas sa Idalom, sa may hagdan, may nagapapatad dala sang luto. No, ara dala ang gwapo nga si Rinar James Di Palobos.
Ana dira ang iyong swerte, so try ka mapatad, no? Anang daog ang nagwa sa mga adlaw, ang first draw. Okay, 25, 34, and 36. Okay, once again, ang first draw, 25, 30, 34, and 36. Ang second draw naman is 07, 29, and 01. Okay, second draw, 07, 29, and 01. Okay, so muna sang results ang STL sa mga adlaw. November 11, November 15, 2025. Sa mga wala nagdaog, siyempre, pwede pa makapatad, Boss Liwat. No? Wala sang limit ang patad. As long may unod ang iyong kahita, pwede pa ka mo makapatad. So try lang ang swerte. Basi anytime magdaog ka mo kag asinso man siyempre ang kabuhi. Okay. Okay, thank you sir from John Paulo de Madara. Okay, welcome. Good. Support na sa ako ng Facebook Live. Basi may patamyaw. Butang lang sa dalom kay basahon naton anytime. Sa mga wala pa nakashare sa ako ng Facebook Live, pwede ka man siyempre makashare. Pakicheck lang sa mga button sa iyong Facebook kung nag-function man. So just share my Facebook Live para damo man makakita. Okay, salamat kay Perla Diquito dahil sa may barangay sa Paudumanga sa pag-share sa pag-share sang reaction. Also kay Junior Rosario sa pag-share sang like. Okay, kag siyempre sa mga share sa akong Facebook Live nga bago, dahil hindi ko pa makita ngalan nyo, wala pa nag-appear. Okay, salamat, gid, no? Si Rax Kiding lang sa good morning. Ang iban ko karon pa na ma-appear, no? Okay, from paring Tomas Dilcana, Sir Vic. Okay, thank you, gid, sa pag-shout out. Sir, monitor lang ako. Okay, buwas sa harana. Okay, ang harana naman is 3 to 6 in the afternoon. Okay, para makalingaw-lingaw mga mo, asamtang mo da kuti-kuti sa inyong mga obra, sa inyong mga panimalay. So, kami bahala mag-provide sa mga music na pwede siyempre makapa-ikol-ikol sa inyo. Makapalingaw sa inyo sa buong gabi. Okay, from bro namon Renar James Di Palobos, thank you very much, good bro. Okay, sa kilid lang sang Ruslim Marketing. Okay, STL Eagle Roar Corporation Province. Madaming salamat. Okay, madaming salamat sa Sigitaya sang STL. Okay, kay balan mo kung wala ka kuno nag-attempt magpamunit. Wala ka sang chance nga makahulik sang isda. Pero kung nagapamunit ka, so siyempre may chance ka makahulik sang isda. Amo man ang mga sugal or ang STL. Hindi ka magdaog kung hindi ka magpatad. No? Ang sekreto danay, hindi ka magpatad sa dako para kung maperde ka gidman, siyempre gamay-gamay lang. No? Samtang gamay lang, kag nagdaog ka, siyempre may ikapital ka naman na son na matamata mo dako, ang dako ang imong patad, hasta magdako man imong daog. Ang mga sekreto da. Ang iban to, bago pa lang to, gusto nila big time na yun, dako-dako ganyan lang patad. Yung problema kung dako-dako patad mo, kag siyempre maperde ka, hindi dako-dako man, madismaya ka. So, ang sekreto, hindi mo ano pagpataman, gamay-gamay lang anay, parang hindi ka baluang disappoint sa imong life, no? Okay, so once again, salamat gid kay bro namon Renar James Di Palobos, no, sang STL Eagle Roar Corporation sa province of Iloilo. Ara lang yung pwesto sa may kilid sang Ruslim Marketing. Ay, yes, sa kilid sang Ruslim gini, no? Sa kilid yung tabok. Sa kilid guro sang Tabunggaw. Basta daw mo na guro, Kato yung landa. Okay, mga gabi kay Christian Ilagan. Okay? Sa pagtamo, no? Okay, pa-shout out Junio de Madara Efren. Okay? From John Paulo de Madara. Okay, from Doms Bisiti, good evening, sir. Okay, once again kay Doms Bisiti, good evening, sir. Shout out sa taga Dumangas. May ara kami caravan sale sa Ilaya First Gym. Hasta na lang kami November 19. Thank you, Ged. Okay, so ang may ara ko na sila nga caravan, ang This Marketing sa may Ilaya First Cover Gym. Aka mo dagan nagapwesto sa bang? Okay, caravan sang This Marketing. Nakato ka mo dira.
Okay, para pwede ka mo makautang. Namin yung mga nagpanukot si Doms Bisite. Kaya pwede ka mo makapulupanago. O kasi ka pangakig. Pwede ka mo maka-hide and seek, no? Okay, so na ako ang display sang this marketing sa November 19. Basta gusto niyo magkuha sang aircon. Kag hindi mag-init ang inyong gabi na. Mabulubog na ang gabi. Namin may tulog ang aircon. Kag basta gusto niyo magbakal sang o magkuha man sang ref nga para nga permi-cold ang imong ginainom. Hindi mag-init ang imong ulo. Or basta gusto niyo kuha sang motor, no? Nga reader, sniper, na mga madasig wala subong pero economical. Hindi ka mo magkuha sang reader. Gali kaya alam magod sa mga chicks, no? Kuha ka mo sa mga mahinay lang, mga smash. Hindi man na mahinay. Depende man sa nagadala. Mga 100 lang, mga badya para makini. Hindi ka magbakal sa mga madasig na dasig man na malusubot ang bulsa. Ang driving, hindi man na sa motor, importante is safe and driving, di ba? Okay, once again, Christian Ilagan, mga gabi na sa imot. Salamat sa pagtamwa. Tumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat kay Bro Renar James di Palubo sa pag-share sang ako niya Facebook Live sa tugtugan na. Grabe labot pa sa Barangay 93.5, no? Tugtugan na sa Barangay 93.5. Okay, salamat sa pag-share sang ako niya Facebook Live. Okay, gin-share man ni Bro Renar James di Palubos sa group page sang Dugong de la Costa and di Palubos. Okay, salamat kay Bro. Nakashare man ako niya Facebook Live ni Bro Renar James di Palubos sa Cebu City News and Updates. Grabe. Kag siyempre nakashare man sa di Palubos family sa Team DP. Okay? Kag sa nakashare man sa page sang Small Town Lottery STL Iloilo City Result sa TTPP Nation. Okay, ano na siya bro ang meaning sang TTPP Nation? Okay, nakashare man sa Philippine Coin Collector sa The Best ka Inday Sara. Nakashare man natin ang Facebook Live sa DSWD Payout Updates, Purpose MCCT, RCCT, UCT, and TCT. Grabe. Okay, salamat once again kay Bro Renar James Burato. Di pa lubos, no? Okay, base gusto niyo yung fireworks ko, no? Fireworks Ariman Kudia. O sige, base gusto niyo wala sa December, no? Sa New Year, no? Sa mga palupok da. Contact lang si Renar James di Palubos. Sige, promote lang nato anytime, ha? Paki-comment lang nila sa mga pwede baligya. Kay libreng akon nga promotion sa akon nga Facebook Live. Wala sang bayad, no? Dason ako manukot sa inyo sa mga libre lang anay. Okay, from Christian Ilagan, shoutout DJ Vic sa nag-birthday subong kay Tito Boy, Tita Nining, Tita Nini, kag sa gasyat subong sa ice creaman, kay Tito Friend, to Jury, Tulik Udong, si Bag, si Dian, si Ray, si Dangdang. Dangdang dito. Inday Ruina, si Koki. Kag Mama Inday. Thanks kid DJ Vic. Okay, once again, shout out natin. Happy birthday Diwat. Kay Tito Boy, si Boy Di Madara. Okay, Tito Nining, Tita Nine. Kag sa gasyat subong sa ice cream man sa may barangay Talo sa Numangas. Kay Tito Friend, to Jury. Also si Tulik. Udong Bag, si Dian. Si Ray, si Dangdang, Inday Rowena, Cookie, kag Mama Inday. Okay, from Christian Ilagan. Okay, salamat din sa pag-support. Araman siyempre si Kirk, si DJ Kirk Patrick Berzuela. Isa man ka
remix diri sa may Western Visayas, sa may Panay Island, sa may Iloilo, kag siyempre sa may Dumangas. Okay, boss, mayang gabi. Pa-shout out. Okay, shout out ng bongga-bongga sa pinakagwapo diri sa Dumangas, si DJ Kirk Patrick Bersuela. Okay, salamat kayo sa pag-support sa akong Facebook Live. Okay, from Bro Rinar James Sibalobos, solid ni sa imo, bro Vic. Okay, salamat once again sa pag-share sa akon nga live na sa imong mga kakilalang mga page, no. Boss, gali may kaming ara na live, no, bro, no? So alas 3 hasta alas 6 sa hapon. Okay, basi makatamo ka, boss, kag makapatamyaw, kag basi ma-share amon nga Facebook live. So hara na live diri, boss, no, 3 to 6 in the afternoon. Kag live man kami siyempre sa Short FM 11.5. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public may dance. Dancing with the beat. DJ Gibbs. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up? This is B2K. Hey. This is Ashanti. What up? This is Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. DMC Net Radio FM. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM, alas 9:12 na sa gabi. Okay, once again, sakit kamayadad nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. So, welcome sa second hour sa aton dance party mixes. Sa mga hindi pa dala makatulog, no, daw wala pa gana magtulog. Pwede nga uling ako manay sa tang muna nag-uyat-uyat sang nagabalhas nga kabayo or tikwi. Okay, so sa mga gusto naman mag-kiay-kiay sa mga gabi, no, pwede ka muna makasaut-saut sa aton nga mga dancer mixes. Okay, once again, sa mga suki nato sa Bilog ng Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays, nag-silent mo nito kag nagamuni-muni. Okay, sa ato mga housing dala, no, kag siyempre sa ato mga masuki sa Bilog nga Iloilo, Bilog nga Panay Island, Philippines, kag siyempre sa mga members sang Panay Mix Club DJs. Okay, sa palibot sang Bilog nga Panay Island, sa may Antique, sa may Capiz, also sa may Aklan, dari sa may Iloilo. Mga members sang Panay Mix DJs. Kag sa mga members man sang Dumangas Mix Club DJs, no, aras mo si DJ Rojan or si DJ Boods.
Okay, salamat gid bro sa pagtama. Mahaw to sir, angels lang anay. Okay, tani kay ina ka pa ng hagad. Bala mo may patakaran kami sa balay nga basta gani makapuli na. Makapuli na ko gani ini na ko pwede makalagaw. Dapat ko maglagaw ako tingbon ko na iyang pagpuli ko. Kumpleto nang ako nga lagaw. Kay kun makapuli na ko hindi na ko makagawa sa balay. Amo nang amon patakaran rin no. Dasan gani ko manghagad ka dapat temprano pa. Kay karon ang guwa niya. Yudi kaka, dramulet kid. Okay, Angel, sa pagpulapamaw dala sa may Angels Burger, dala sa may Plaza San Dominguez. Iba si may uyat-uyata nga kwanang kamot nga mainit. Hindi iyan ni ma'am, basi bala. Basi bala sang chicks nga iba na. Ginami dahil tambay sa may burgeran kung may ginauyat-uyatan ka nga mainit-init nga kamot na. Okay, so from Kirkpatrick Bersuila. So nadula ako kay ina sa makadali kay nanyapon ko no. Ang akon nga tiyan nagkalam kay gutom na. Okay, so that's why nanyapon ako anay. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay mo na nga nadula ako sa makadali. Sabi niyo isugo ko mabakal pero hindi Okay, from Kirkpatrick Bersuila, no, sa boss mayang gabi, pa-shout out kuliwat sa Bersuila Brothers. Bersuila Brothers Mini Sound from Dumangas. Salamat kid from Kirkpatrick Bersuila. Okay, salamat sa pag-support sa akong yung Facebook Live. Okay, from Christian Ilagan, DJ Vic, hindi magbaton ang mga soltero sang... ano ni siya man? Hayo lang. Ragali. Hindi sila magbato sa hayo lang. O sige, pamutang nila mangalan. So gusto nila kuno kompleto get. So, okay. Shout out kay Gerald Laurente, Ryan Cobero, Christian Ilagan, Adrian Ilagan, si John Paulo de Madara. Also to Jury kag kay Papa Ray. Thanks get DJ Beck. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga. Dala sa may barangay Talusan Umaga sa may ice cream. Dala sa may... Okay, ice cream man siyempre na. Shout out na bongga-bongga once again kay Gerald Laurente, Ryan Cobero, Christian Ilagan, Adrian Ilagan, John Paulo de Madara, and also to Jury, kay Papa Ray Ilagan. Thanks, Gid. Okay, next time puta mo sang kama. Ang imong chat wala sang kama. Abi nyo kamakama na importante na siya. Kay balan mo, kung wala sang kama, hindi mabala sa nagabasa kung ma-stop na siya. No? Abi nyo kama lang. Well, hindi importante na siya, no? Next time may kama, ha? Hindi lang period, kaya period delikado na sa mga babaeng period, no? Okay, still watching our Facebook Live si 2 Gems, si Buds Ronila, si bro namon okay, DJ Rojan or si DJ Buds nga member man sang Dumangas Mix Club DJs kag sang Panay Mix DJs. Also si Doms Bisiti. Ang akon nga gwapo nga suki kada bulan, no? Ang ako nga panawag ko ni siya si Manny. Si Manny Ningil. Okay, from Hindi na ko to. Okay, from Rinar James Di Palobos, bro, pwede ka request? Silos iya ka sweet notes, no? Ang iya ka sweet notes galing, wala ko available. Pero may silos ako dere. Okay, may silos ako dre ang available. Check lang bika no? Ini lang sweet notes, basta silos. Para riyas mo na Japon ang lyrics nila. Okay, kay wala ko isang available ng sweet notes nga silos. Ang iyagid dyan ni Kwan, ang uri nga singer ba siya iragid dyan, no? Okay, check lang may silos ko rin available nga daw ako man ng remix, no? Okay, silos ni Shaira, no? Remix ni DJ Vic Donoso III. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, si John Paulo de Madara, pa-shoutout Christian Ilagan. Also pa-shoutout kay Adrian Ilagan, kay Ryan Cobero. Grabe, hindi ka mo mahimos. Bagay tag isa-isa nyo, gid. Okay, ang ako mga sikat nga kumpare, nga nagawakal-wakal sa mga upas-upas, no? Kag siyempre naga-live man. Okay ka naka-live, pre? Okay, si paring MC DJ King Fortune.
the third. Okay, so nasalaan mga si Attorney King Fortune. Katama pa ko pre, more power. Okay, salamat once again kay paring DJ King Fortune dira sa may puto na Iloilo ako nga gwapo nga kumpare dira no. Nga may plano siya maglagaw sa akon diri. Or may plano man ako nga ako da maglagaw sa imo. Galing ko maglagaw ko da sa imo. Ikaw gid magastos ang kabayo, no? Kung ikaw maglagaw sa akon, pwede gid ikaw makalibre sang kabayo. Sige, salamat once again. Kay paring DJ King Fortune, makita nato siya sa mga upas-upas, no? Base sa mga next nga upas dala sa may Barangay Managit, base makuha ni siya ng MC. Okay, para makita yaman ang Dumangas. Ang Dumangas sa mga battle sa Dumangas. Okay, si Rodney Tanulaw, akon nga smart man nga estudyante before sa may Sapaw Elementary School. Nga with honors sa subong You are listening to the mix of a certified Panay Mix DJ, DJ Vic Donoso III. Okay, with honors sa may Dumangas National High School, si Rodney Tandunlao. Kag siyempre, nag-live man siya kaina. Believe ko na siya, no? Kabalo na siya mag-OBS, no? Oh, imagine bala, third grade 9 pa lang. Pero naga-OBS na. Okay, so basta gani gusto mo may paraan na paano ka maka-sit up, no? Grade 8 pala nag-OBS na. Grade 9, no? Ako igo ko mag-OBS sa muning edad ko. Kasi sa una, wala mo sa OBS, no? Sige, good luck lang sa imo, Rodnita, na. Sige, lang live. This is a requested song. This is a requested song. Okay, once again, Silas from Shaira, no? Remix by, siyempre, yours truly, DJ Vic Donoso III. Okay, request ni Renard James, ni Bro Renard James ni Palubos, no? Wala ko bro sang available nga sweet notes, no? Mula ni available ko sa bong as of now. Panay Mix DJs. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice in the region. Okay, once again, oras na ito, alas 9:21 na sa gabi. So, sa mga bago lang yung nakatama sa akong Facebook Live, you're watching DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, ang DMC Net Radio FM is the official dance mix channel sang or the official Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Kag siyempre, naga-broadcast, naga-webcast kita live dito sa may Barangay Sapaw Dumangas. Kag mabatian kita sa Bilog Kalibutan via our Facebook Live. Kag siyempre, kapod nyo nag-isang mixmaster dito sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Salamat din sa mga nag-support. Sa gusto mo ba shoutout? Ibutan lang sa dalong wala sang bayad ang ato nga shoutout. So, ang bayad yung kidlang, i-share ako niya Facebook Live, no? Kag basta gusto niyo man magbayad, pwede man makabayad. Ako niya GCash is 0906-0961-809. So, ginlawag ko lang sa Madasig. Kay balan ko, wala man guro may masen. No? Once again, so 0906-0961-809. Basta sobrang GCash nyo da. Send ka mo bita, bisan nag 1 piso lang. Or basta may star ka mo da, check man kung makasend ka mo sa star sa inyong Facebook na. Okay, ang idol ko man nga MC man, MC kag of course. Okay, DJ man siya dati sa KGN FM. Actually, gina-follow ko ni siya kay siyempre famous man rin sa may A certified Panay Mix DJ, DJ Vic Donoso III. Okay, famous man rin sa may Dumangas, no? Naga-MC sa mga event, naga-host sa mga event, sa mga kasal, bunyag, debut. Okay, si DJ Roxy B. Okay, si Roxy B. Biato, dra sa may Barangay Sulangan, Dumangas. Salamat, good idol, sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Ang balya, good evening, Sir DJ. Okay? Mayang gabi man sa imo kag sa imo nga family circle. Nakita ko kayo na doon pakita-kita mo sa amon ang imo nga dollar. Sana all.
Wala mo nag-vlog man siya na damo niya earnings subong, no? Kita bisan pa kwan lang, pa kabayo. Sana all. Okay, so continue lang ang vlog. Pero I would suggest nga sa mga nag-vlog sa Facebook. Okay, try mo mag-vlog man sa YouTube, no? Okay, kung i-compare natin ang YouTube kag Facebook, daw medyo stricto ya si Facebook, no? Do tama sa kanamo sang bawal sa ila. That's why sa tutod lang hindi ako totally monetize, no? So like sa akon nga live stream subong kag sa akon nga ano ba ganang isa gina? Sa akon mga reels, no? Wala ako nag-monetize pero sa ibang nga bagay sa Facebook. Okay, so monetize pero tama kagamay. Pero kung sa YouTube, wala problema, no? Tapos sa YouTube, ang earnings mas the same man pero mas mahalog yakon sa kung sa YouTube, no? Try ka mo mag-imo sa account sa YouTube kag content mga modera parang double earnings ka man na. Okay, Jan Paulo Di Badara, no, ari pa kami diri sa Ice Cream Boss. Okay, so wala hindi gila ko magkaon ng ice cream basta yung paos ko. Okay, enjoy lang ka muna sa pagkatawa-tawa dira, no? Kasi, kanak mo da, saan na? Goods na. Okay, sige. Salamat sa pag-support kag si Ray Matulin Ilagan. So once again, sa gusto mag-order sang swabing ice cream diri sa Donoso Dumangas, nga goods gid nga hindi maglain ang inyo pamatyag. Kay pwede gid makakaon bisan ang ginaubo. Okay, try lang ang Ray Ice Cream, no? Okay, napangita ko ang imo ng ads ng Liga. Doon ko dahil butang man. Okay, are. So, promote nato ng ice cream man sa may barangay Donoso Dumangas, no? Sa si Ray Ice Cream. Okay, once again sa manamit nga ice cream, no? Sakto lang ang ka-cold. Kag hindi tama katamis na insaktuhan lang hindi ka mag-ubo, no? Bisan ganin nag-ubo ka, pwede ka makakaon. Okay, ang Ray Ice Cream dahil sa may barangay Donoso Dumangas. Sa gusto mag-order, just contact lang 0915-738-7005. Once again, other hotline nila or contact number is 0907-52-37979. Okay, Ray Ice Cream sa may barangay Donoso Dumangas. Once again, ang contact number is 0915-738-7005 and 0907-52-37979. Maga-deliver sila ko na within Dumangas. Okay, from Bro Renard James, Palobos, pa-shoutout lang kay Sir Greg Disa. Okay, kay Sir Greg Disa. Okay, from Bro Renard James Burato. Okay, salamat sa pag-monitor. Once again, kapag-support sa ako ng Facebook Live. Of course, from Ray Matulin Ilagan, Ray Ice Cream. Shoutout, sir. Okay, shoutout naman bongga-bongga once again kay Ray Matulin Ilagan dala sa may barangay Donoso Dumangas. Ang honor, kag negative plugin sang Ray Ice Cream. So, wala pa nakatilaw, so try ka muna. Okay, mga gabi lang sa tanang mga members ng Pill Bikers Yahoo. Okay, sa mga members ng Pill Bikers Dumangas, from Bro Renard James Di Palobos. Okay, from John Paulo Di Madara, gasyat pa kami di Jibek. Okay, sana all. Sana all. Mapasuda guro ay. Galing daw gabi na, no? Isa pa nakapuli na ako. Sige, lang mo sa pag-chat-chat. Samtang mo da ulo pa mati sa itong mga music diri sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Okay, kanali sa ito nag-share sa ilang reaction. Okay, salamat kay Rodney Tandonlao sa pag-share sa imong reaction sa ako ng Facebook Live. Also si Mariposa or si Julie Bilieza sa may barangay Managi Dumangas. Salamat gid sa pag-support. Salamat man kay SB member Francis Kiko Tamisen dala sa may barangay Hardin Dumangas. Kay sa pag-share sang like sa ako niya Facebook Live. Salamat gid paring SB member Francis Kiko Tamisen
Salamat man kay paring Tomas Delicana, kay Kevin Mariano, kay Kirk Patrick Bersuila, also si si Clark John Dia, also si Perla De Quito, si Ma'am Beth de Monteverde. Salamat sa pag-share sa imong heart reaction. Also kay DJ Rojan or si Buz Doronila, Alfred Jubilio Zonza, si Doms Bisiti, Rico Dumaop, still sa may barangay Talusan Dumanga. Salamat gid sa pag-share sang inyong reaction. Okay, sa mga nag-share man sa ako ng Facebook Live, salamat gid kay Kirk Patrick Bersuila. Also kay paring Tomas Delicana, nagdugang nag-share na. Okay, kasi iban pa nga na panglawag ko na kainan. No? Salamat gid. Okay, ara si Kapid Balarido sa aton nga Facebook Live. Salamat gid sa pagtama. Okay, once again, sa gusto mga pa-shoutouts, just drop lang sa aton nga comment section kay basahon natin anytime. Okay, so just enjoy lang kita sa pagkatawa-tawa kapag kiyay-kiyay. Lamang sa the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Ini ang DMC Netro JFM. Kag siyempre kapod niyo ang nag-iisang mix master sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Maayong gabi sa tanan nga mga taga-barangay. Panawagan sa mga dalaga kang soltero dira. Mag-amat-amat na sa aton auditorium kay mag-aumpisa na ang aton pabayle. Mr. Operator, music disco hasta mag-aga. Public maintenance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining kabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Okay, so from Bro Renard James Di Palubos here. And like lang kay Bro Vic. Okay, salamat naman sa pag-promote kay Bro James Di Palubos. Okay, kay paring Tomas ka na. Okay, nagbalik sa pagtamo sa ako ng Facebook Live. Salamat good pre sa pag-support. Music na. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, 40 days na lang kag siyempre Pasko na. Mag-apply kita sang 5 lang ka Christmas song para ma-feel naton nga palapit na ang Pasko na. Okay, ang first track naton is Christmas bonus. Reminder lang sa mga ginabta or nakaabot ang ilang mga bonus. Sana all. Ay, sa mga may ninong dakag ninang may mga bonus, no? Pabatsag-batsag na mga iyada-iyado. Okay, sa mga bonus nila. Kamusta? Sana all.
The hottest, most in-demand, and best-looking DJs in Dumangas. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, once again, so 40 days to go before Christmas. So, matamat akong panglista sa inyong mga Paskuhan. Basi malipat ka mo mag-Pasko sa akon. No, para hindi na ako mataman kaputos, no? Kag hindi man ako iyawan ka bukas. Ang ipasko nyo sa akon, Gcash na lang. Akon nga Gcash is 0906-0961-809. No? So, mula na para mas mapusa na. Dapat nahitik ka kita subong. Hindi na papabulihan ang hatagan mo. Kaya hindi ka naman mabulayan sa paghatag, no? Mo number lang yan yatag, okay na na. Okay, salamat kay DJ Potpot. Okay, ako ang upo dating nag-program sa Short FM. Saturday morning atawan, no? Noon idlaw na ko na mag-collab kay DJ Potpot. Nag-programan sa Short FM, no? Kag siyempre, mabuot, no? Lalagsan sang chicks. Galing kayo nag-uya-uya. Ginalagas na sang chicks, nag-uya-uya pa to, oh. Pwede yun sa sang iban gani nga hindi lalagsan, nagkapanglagas lang pero ang nobya madamo, no? Tigaling nga mo ginaan. Okay, salamat once again kay Kazo or DJ Potpot sa tama sa akon yung Facebook Live. Kag sa pag-share sang akon nga pag-share sang reaction sa akon nga Facebook Live. Okay, ikaw ang liwanag at ligaya sa Pasko. Remix version. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Mga gabi man kay Regeli Agan dala sa may Sibala Mantike. No, pinakagwapo man dala nga lalagsan man sang chicks, no. Kita ko na mga picture ya, mga selfie niya, mga ingod niya, mga chicks, no. Okay, si Regeli Agan. Okay, musta ng gabi naton, Ray? Salamat sa pag-support sa akon yung Facebook Live. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, once again, Boss Gali, may ara kami nga hara na live, no? Alayon na alas 3 hasta alas 5 or alas 6 sa hapon. Kag siyempre, mabatian mo kami sa Short FM 101.5. Okay, ito sa Dumangas, no? Ang pinaka-best radio station dito sa Dumangas.
Okay, pakisupport mo nato ang mga programs ng Short FM Dumangas at sa mga DJs ng Short FM Dumangas. Sige, kita ba sa amon nga Harana Live. Kampiyon ba? Siyo di kakak. Ay, ampat na lang! This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Short FM.
mix of DJ Ruel. DMC Net Radio FM.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby. He was born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, and ready to live. It's DJ Victor Donoso III of Dumangas Mix Club. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Kampiyon ba? This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you miss. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. Alas 10:05 na sa gabi. Okay, siguro tayo ko na magpaalam kay may gamay pa kong himos-himoson, no? Okay, salamat gid sa nagupod sa akon nga Facebook Live subong nga gabi na sa mga suki naton nga nag-support sa akon sa aton nga lingaw-lingaw subong nga gabi, no? Salamat gid. Okay, once again, acknowledge ko nag-donate sa ilaw reaction sa akon nga Facebook Live. Of course, si Rodney Tanulao sa may barangay sa Padumanga, salamat gid. Si Ray Gilly Agan adres sa may Sibala Mantiki, si 2 James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro, pero tumadok man sa barangay Talusan Dumangas nga ara na subong sa may Mindanao. Of course, kay Albert Nongines adres sa may Luzon, nalipat ko kung ka parts ng Luzon, no? Of course, si Rinar James Di Palubos sa may barangay Ermita Dumangas, salamat gid bro sa pag-support man. Also kay Julie Bilieza or si Mariposa sang Dumangas United Radio Communicators.
Kag sa tanang mga members ng DORC or Dumangas United Radio Communicators, salamat man sa pag silent monitor kag pag muni-muni sa inyong mga RDO or sa inyong mga cellphone. Okay, si Junior Rosario doon sa may barangay Bakong Dumangas nga member man sang R7 Philippines. Now, salamat gid ang father kag daddy ni DJ Winos sang Short FM 101.5 kag sang RC FM 103.5. Okay, salamat man kay SB member Francis Kiko Tamisin dahil sa may barangay Hardin Dumangas. Salamat din sa pag-support SB. Salamat man kay Rox Kidding Last Good Morning dahil sa may barangay Managit Dumangas. Kag regards man kay cousin mo. Okay, so si Kagawad RC Rolinding Lasa. Okay, si DJ Putpot, salamat man sa pag-share sa imong heart. Sa may barangay Palok Suol Dumangas. No? Of course, si paring Tomas Dilicana, na salamat gid pre sa pag-support mo sa akong Facebook Live. Also si Kevin Mariano, si Kirkpatrick Berswilla. Okay, or si DJ Kirkpatrick. No? Si Clark John D. sa may Bulod Housing. Salamat man. Also kay Remel John Diaz, no? Sa may Bakay Housing. Salamat sa pag-support. Kag of course, Manok Tinuslok si Balom Branch, no? Ang manamit nga manukan sa may si Balom Antique. Salamat sa pag-support man. Of course, si Perla Diquito, Rose and Roddy. Kag of course, si Gerald Discaya, si Ma'am Bait di Monteverde. Sa may barangay Balabag, Dumangas, si DJ Rojan or si DJ Woods Dronila sa may barangay Armita Dumangas. Alfred Hubilo Isonza, salamat man sa pag-support. Kag si Doms Bisiti dala sa may Barotac Nibo, Iloilo. Also si Rico Dumaop sa may barangay Talosan Dumangas. Salamat man sa pag-support. Kag si Proy Damayo. Okay, support man na support sa ako na Facebook Live. Salamat man sa pag-share si Toto Edward, si Kirkpatrick Berswilla, at si paring Tomas Delicana, si Ray Ice Cream, Matulin Ilagan Ray. Salamat man kay, of course, kay Rinar James Burato sa pag-share sa ako niya Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Si paring Tomas Delicana, salamat sa pag-share. Kagiban pa nga daw hindi ka makita sa bang. Okay, once again, salamat gid. Okay, Kian Ivo Donoso di Luao, no? Salamat sa pag-tawa man sa akon sa may sitio na Luuyan, barangay sa Pau Dumangas. No, kagaraman siyempre ang mapisan, kagwapo, kag mabuot nga teacher sang sang Dumangas National High School. Nga kaina, wala gid kami makita ay. Okay. Nagagamay lang sang Dumangas National High School pero wala kami kaina kakita ay nga duwa. Diyos ko Lord. Si bro, Sir Chris Binavista, no? Kag siyempre ito na mga members sang All-Star Riders Dumangas. Okay, si bro namon Richard Manyapaw, dala sa may barangay barangay Victorias Dumangas. Si bro namon Stidler Nasyongayo, si Sishin Aldoza Nasyongayo Aldoza. Of course, si Rapi Salis sa may barangay Lakturan Dumangas. Si Dinoy Aldoza, Rocky Sigura, of course, si Sir Tope, si Sir Chris Binavista. Kag si paring Bernard John Mosquida, si Kagawad RC Rolinding Lasa, member man sang All-Star Riders Dumangas. Kag siyempre member man sang Team Tikwi Boys. Amo ni mga grupo sa Dumangas nga pertig ni kabuot. Wala mga bisyo. Ang ilang mga bisyo hindi damo, isa lang, no? Isa lang ang bisyo nila, binoteg. Ang sa binoteg, tanan ara na dira. Gintay tulan lang isa, pero tanan ara na. Pero mga mabuot ni sila, no? Okay, good evening, Master, from Sir Tope or si Sir Chris Binavista. Ano yung ma-out na ko? Mukha pa mo, nagtama. Okay, nagtama ka pa nga, naka-ma-out na ko, no? Okay na lang na mag-relax na buwan kay medyo natuyo pa ko, no? Kay kasang isa kadlaw. Nagbakasyon na kami dala sa may Banwa, no? Okay, sa mga DJs man sa Short FM 101.5, si DJ Bonemel, DJ Comtech, DJ Red Dragon, DJ Leo, si Mama Doms, DJ Kim Botido, DJ Venus, DJ Black Mamba, DJ Potpot, of course si Madam Orion, Madam Cristala, kag si DJ Blue, okay? So mga gwapo, mga gwapang DJ sang Short FM 101.5. Okay, sa may Block 35, Lot 6 ang Bakay Housing na si Franklin J. Sambilia Jr.
course, yung pinalangga nga si Mary Grace de Vinagracia de Luso. Sa may Block 21, si Katupang June or si Juna Vasquez. Okay, salamat sa pag-silent monitor. Okay, sako-sako gito, nag-insit pa ang sanghapon. Uy, nag-insit pa kamo ya. Grabe. Hindi basta-basta mga taga-high school ka mga pisan. Dali ka mo sina ma-promote. Kaya nga, tama sa inyo kapisan. Hindi ka magsunod sa amon ng mga matamad, no? Dapat sa inyo mapisan ka mo para nga ikuan makamusundon makamo sa mga matamad nga parehas namon. Okay, ang puli ko ay nadala daw 11:45 na. That's why wala na ako na nakahapit sa imo kay medyo nagurayot ng akon nga tiyan. No? Mag-meeting ka mo ito, tagtaguri na ano man na. Mag-meeting bala ka mo, inuras lang bala. Bala nyo kayo nga kakadto na sa inyo. May mga obraman. Ginisturbo yung trabaho ko. School Lord. Kinanan brief and concise ang mga meeting. Hindi nga tama kalawig. Walang may halo pa nga binaisay. Ay Diyos ko Lord. Okay, sa mga grupo natin sa may Dumangas National High School. Nalipat ko lang ko yung DJ Leo. Nalawag ko na si DJ Leo. Nalawag ko na. So kaya na nakinita mo kami dito kag sa mga TLA boys, no? Salamat mo sa entertain kayo na dito sa ako, no? Kamu to naglingaw-lingaw man nga hindi boring ang life, no? Maginabasa ka bisita ka. Dapat ati panon ka sang tumandok, no? Kaya kung kamo maglagaw sa akon sa sapaw, siyempre ati panon man na kamo namon, no? Ati panon tama kamo way dahalong masahe nga may iduol sa inyo sang nagahulas-hulas nga tikwi. Basta ganun may mga bisita ka mga daw special. Dapat atubangon nyo entertainon kag tagaan sa pamahaw. Pati adyo ka. Isa wala na pamahaw, importante makakinita lang, no? Parang na pinipiesta, mayang gabi, no? Kaya napalawag ko sa imo, bago ko lang imo nakatamo, no? Mayang gabi, pre. Mayang gabi ba na sa imo, no? Okay, so oras na to is 10:14. So siguro may gamay pa ko nga wakal-wakal. Sa gusto mo pa shout out, pwede pa po ngagaw for siguro 5 minutes lang kay maot na ko, no? Kaya manghugas pa ko kapinggan sa dalom. Nakigan ako sang akong ano wala pa ako nakapangugas pinggan na amo itong ginaukay-ukay na sang amon mga kuring. Para ko na abi daw mapisan man ang banan niya, no? Kaya kung kaisa ang banan niya, lagawan man, no? So hindi ka masali ka pasaway sa inyong mga asawa para palanggaon ka mo sang maayo. So nanyo bala si paring si Bruto P nga kundi siya magkadto. Araman sa ingo diya ang iyang ex-girlfriend, no? Kaya bala mo basta hindi masaligan, wala na ginapabayaan nga hindi pag-updan, no? Hindi sila kasunod sa ex-girlfriend. Kung ako nag-aron ko, mala, ikaw, timo dyan. Bot silingon, masaligan, no? Kaya kung hindi ka na masaligan, updan ka na permi, di ba? Okay, hindi pala parang naipidipesta, no? Dahil sa may barangay Bakong Dumangas. Okay, salamat gid pre sa pagtamo. Sa akon nga 7,000 ka mga viewers subong nga nagatamo sa akon, no? Para makita ta kamo kag malawagan, no? Just drop a comment dire sa idalom, no? So para ma-acknowledge man ang inyong pagtamo sa akon. Okay, once again, so 40 days na lang kag Pasko na to. So amat-amat na kamo da panglista sang inyong mga talagaan, no? Sa inyong mga iyado kag iyada. Kag basi, pwede nyo masugpon doon ang ngalan ko. Kag para hindi ka mo mabudlayan putos ang irigalon sa akon, no? Pwede ng GCash, no? Ako na GCash, 0906-0961-809. Okay, once again, 0906-09, ano to? Nalipat ko. Diba? 0906-0961-809. Naman siyang akon nga GCash number. Kaya kung magpadala ka mo sa mga items na buksan ko pa na, makapoy pa na, no? Pero kung Gcash siya, direkta sa ako niya cellphone, tapos direkta sa cash out, para ma-convert sa kwarta. Kaya kung kwarta na siyempre, mas happy kaya pwede mo mabakal, bisan anong gusto mo, pwede nga tikwe or pwede nga makapalipay sa imo. Kaya kung mga bayo, basi gutok pa, basi hindi pa magustuhan ang color, no? Or basi bala may bayo na siya nga paresin na parang medyo ma-appreciate sa tagaan mo, ang iatag mo GCash na lang, no? Di ba? Para mas social sang sa tagaan mo nga igom mo mabalitaan
wala yaman ginagamit kaya nga hindi siya kasawa, no? Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umugong. DJ Vic Donoso III, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Walang makakatulad, walang makakaapaw, magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso III, siya naming buhay. DJ Vic Donoso III, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Ay, ang bot na lang! Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, ra sa ato na last gist na 19 na sa gabi, no? Siguro tayo ko naman paalam, no? Kaya medyo mahilimusan pa ko, no? Okay, once again, salamat guys sa nag-support sa akon nga Facebook Live. Kita-kita buwas sa Harana Live, no? Alas 3 hasta alas 6 sa gabi, no? Okay, sa Short FM 101.5, kag siyempre sa DMC Netro FM. Okay, once again, sa nag-upod sa akon sa buong halin kaina. So, almost 2 hours sa ato niya pagkatawato sa mga gabi. Hoping makita kita labat boss, no? Kag boss sa Domingo, family day, no? So, hindi gid malipat nga mag-simba kung may chimpo. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, once again, thank you so much, God. Kag, God bless everyone. Have a blessed Saturday evening. Kag siyempre, padala natin sa pabamati sa sa the one and only Dance Mix Channel sa Dumangas. Ini ang DMC Neto FM. Kag siyempre, kapon niya nag-isang Mix Master sa Dumangas. Ini si DJ Vic Donoso III. Okay, babus! Bye-bye! Good night! DJ Vic Donoso III, ang tagapaghatid ng saya. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit. Make it a habit to listen to our online webcast. www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Kikijammers sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! You are listening to Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by